Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Мэндэ. Мэндэ. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөөдэр Сагаан һарын шэнын 7-до FM радиодомнай «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай зургаа дахияа үнгэрхэнь. Энэ наадамнай хүнэй ухаан бодол гүйлгэхэ, һанаамгай һонорые тодолхо зэргэтэй. Шагайн дүрбэн бэрхые тудхан хаяха гээшэ тон хүндэ гэдэг. Тиимэһээ, хүндэтэ радио шагнагшад, энэ һонин наадыемнай шагнаха, харахыетнай уринабди. Гэр бүлын амидарал зохёон байгуулжа, ханиин сэдьхэлээр нүхэрөө үргэн, эхын ёһоор хүүгэдээ энхэрэн байдаг эжынэр. Үриин уялгаар гэртэхиндээ туһалан, дүүнэрээ дахуулан ябадаг эгэшэнэр, дүү басагад манай студиин айлшад болонхой. «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай шагайн дүрбэн талануудаар үгтэһэн нэгэ хоёр даабаринуудтай байха. Мүнөөдэрэй заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» наада хүтэлэгшэ Буряад FM радиодо Загарайн аймаг ябуулагша Дашиева Сэсэгма, абяа буулгагша. Мүнөөдэрэймнай наада Загарайн талаһаа эбээн тэдхэгшэ аймагай буряадууд. FM радиогоо эмхидхэһэн Сагаан һарын «Дүрбэн бэрхэ» нааданда шадалаа туршахаа, сэсээ булялдахаа Буряад ороноймнай Загарайн аймагай ба Шэнэхээн нютагай урдаа хараха эхэнэрнүүд буугаад байна гээшэл даа. Тиигээд буряад эхэнэрнүүд булта сэсэн сэбэрнүүд. Сасуушагүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ сагаан дара эхэнүүд. Мүнөө хадаа бидэ нааданай түрүүшын шатада орохомнай. Шагайн үхэр тала. Тиигээд танил олондоо, тала үргэндөө танилсалга түрүүшын даабаримнай. Так, шагай тон түрүүн элирүүлэе, хэмнай түрүүн эхилхэб наадаяа гэжэ. Тиигээд таанадууд тааха ёһотой, али гартамни шагай байна гээшэб гэжэ. Так, би харуулхаб таанадта, тиихэдэмни таанад зүүн гарта гү, али баруун гарта гү гэжэ Шэнэхээн буряадууд хэлэхэт. Тиигээд Загарайн хори буряадууд ямар гартамни байнаб гэжэ таагты. Та хэлэгты, Шэнэхээн буряадууд, ямар гартамни байнаб шагай? Баруун гарта. Баруун гартамни байна. Так, таанадууд ямар гарта байна гэнэт? Зүүн гарта. Зүүн гарта байна гэнэт. Так, энэмнай ямар гарта болоно? Зүүн. Баруун гарта болоно. Тиимэһээ Шэнэхээнэйхэд эхилхэ болонот, тиимэ гү? Тиигээд мүнөө хадаа түрүүшын даабаримнай, энэмнай танилсалга. Так, за, Шэнэхээнэй, эхилэгты, таанадта үгэхэмнай, танилсаял даа таанадтаяа. Хэд гээшэбта, хаанахи гээшэбта, ямар уг изагууртай гээшэбта гэжэ манда хэлыт даа. За, Сэльдэ Сагаан, Шэнэхээнэй Сэсэг жэмэстэ нютагтаа. Шандааһа шүрбэһэтэй хүбүүдтэй, сэсэн сэбэрхэн басагадтай. Араараа нэмжыһэн сагаан баян хаан уулад обоотой, үбэрөөрөө элдин һайхан Эрдэни уула хэшэг гээшэ элбэг баян хэшэгээ хүртөөһэн иимэ уула обоотой нютагта 1954 ондо эбтэй һайхан Лэглүүд хүүгэдүүд омогой сээсээн бэлигээ Борооной Шалхуугай Дамдинай гэр бүлэдэ ууган үхин боложо заяаһан би. За, тиигээд саашаа танилсаял даа. Аха, үшөө. Так. Налагар һайхан Шэнэхээнэй. Аха, юугээ урдаа табигты, микрофоноо хажуудаа дүтэлүүлээд лэ, шангаханаар тиигээд, аха, микрофон руу. Налагар һайхан Шэнэхээнэй наранай гэрэлдэ һолонгорһон үлзытэ баян һүрэгүүднай үнгэ алаглан бэлшэһэн сэлдеэ сагаахан Шэнэхээн нютагта саһанай хайлхые хараха гэжэ, сагай һайханые үрдихэ гэжэ хабарай эхин һарада Хуудай Харган угай Ошоржабай Эрдэниин табан хүүгэдэй дундахи боложо түрэһэн байнаб. Эхэ эсэгэмни намайе Нансалма гэжэ нэрэ үгэһэн байна. Би хадаа Настын Намсарайн Ошоржабай Эрдэниин Нансалма гээшэб. За, һайн даа, бидэ Эрдэниин Намсалматай танилсаба гээшэбди, үндэр наһатай танилсаба гээшэбди. Так. Аха, Дамдинай Дариматай танилсаба гээшэбди, аха. Так, саашань. Аглаг дагшан байгаалитай, айраг таргай хангалтай, аялгуута бүүбэйн эгэшэгтэй, амгалан Шэнэхээн тоонто тайби. Домог түүхын бахаралтай, дорюун элдин гуламта, дуу хуурай төөрилгэтэй, дуулим буряад орондоо ажатүрэжэ байһан Байтай хүүгэдүүд угай Тогмидой Дашын Бальжанимын басаган Субад гэжэ нэрэтэйб. За, һайн даа, бидэ Шэнэхээн эхэнэрнүүдтэеэ танилсаба гээшэбди, мүнөө саашадаа иигээд лэ Загарайн хори буряадуудтай танилсаял даа, танда үгэ үгэнэбди. За, хэд гээшэбта, юуд гээшэбта, хэлыт даа. Сайн байна, хүндэтэ студи соо сугларһан айлшад, хүндэтэ сэтгүүлэгшэ Сэсэгма Базаровна, хүндэтэ радио шагнагшад, Асагад нютагай зүгһөө Сагаалганай мэндые хүргэхыемнай зүбшөөгыт. Эхилһэн үүсхэл хэрэгтнай урагшатай байг лэ, табигдаһан түсэбүүдтнай хүсэд дүүрэн бэелүүлэгдэг, буряад хэлэнэйнгээ булаг бурьялуулжа, арад зонойнгоо түүхэ алдаршуулжа, дайда шэнги сэсэглэжэ, далай шэнги долгилжо, Сагаан һара ерэһэн жэлдээ ябыт даа. Би Асагад нютагай, 30-аад угтай, могой һайхан жэлтэй, 47 наһатай Валерин Инесса гээшэб. За, һайн даа, Инесса Валерьевнатай танилсаба гээшэбди, саашаа ябая даа. Сагаалганай амар мэндэ, бүгэдэ буряадууд. Би хадаа Ага нютагһаа уг гарбалтай, Сэдэнэй Арсаланай отхон басаган Оюуна гээшэб. Хонин жэлтэй, Бодонгууд омогой, 32 наһатай, Асагад нютагта бэри боложо бууһан. За, саашань. Амар мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад, айлшад ба сэтгүүлэгшэ Сэсэгма Базаровна. Би хадаа Монголһоо гараһан жодоохон уг гарбалтайб, Бальжанов Доржын Гармажабай отхон басаган Бальжад болоно гээшэб. Туулай жэлтэй, 37 наһатай. За, һайн даа. Иигээд лэ бидэ хадаа бултадаа танилсаба гээшэбди. Үшөө дахин тандаа би нэрэнүүдые хэлэжэ үгэхэб. Шэнэхээн эхэнэрнүүднай хадаа Эрдэниин Намсалма ерээд байна гээшэ, Дамдинай Дарима үндэр наһатай манай хүгшэн эжы ерээд байна гээшэ ааб даа. Тиигээд Бальжанимын Субад ерээд байна гээшэ. Тиигээд Загарайн аймагай хори буряадуудһаа гэхэдэ Каурова Инесса Валерьевна, Чимитова Аюна Арсалановна ерээд байна, Эрдынеева Бальжанима, Бальжад Гармажаповна ерээд байна гээшэ. За, һайн даа, танилсаба гээшэбди, һайн даа. Аха. Тиигээд мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа саашань ябуулхамнай. Загарайн аймагай ба Шэнэхээн нютагай эхэнэрнүүд хурса ухаан бодолоо мүнөө харуулхатнай. Хоёрдохи шатамнай хадаа «Мэдэсэй шалгая, ухаагаа гүйлгэе» гэжэ. Хүлэг туруугаараа илгардаг, хүн мэдэсээрээ шалгардаг гэдэг. Ойлгоһон мэдэһэнээ нэгэ-хоёр үгөөр тобшолхо урилдаан. Блиц асуудалнууд. 10-10 асуудалнуудые би таанадта үгэхэб, ээлжэлээд хэлэхэт. Тиигээд таба-табан асуудалнууд команда бүхэн бэе бэедээ үгэлсэхэт. Аха, харюусахат. Тиигээд харюусан урилдаха сэдэбүүднай буряад эхэнэрнүүдэй үдэр бүриин байдалда тудалдадаг лэ байдаг асуудалнууд гээшэ: эхэнэр зоной нэрэ зэргэнүүд, сагаалхын ёһололнууд, гэр бүлын харилсаан, хоол ундан, урлал, оёдол, буряадай мэдээжэ эхэнэрнүүд гэжэ энэ мэтэ асуудалнууд байха. За, тиигээд эхилэе даа. Нэн түрүүн манай нааданаймнай шагай баруун гарта шүүһэн, тааһан гэе, Шэнэхээн эхэнэрнүүднай эхилхэнь гээшэ. За, түрүүшын асуудал би таанадта табихамни, шагнагты даа. Зээнсэрһээ гараһан үхибүүдые хэд гэдэг бэ? Зээнсэрһээ гараһан үхибүүдые хэд гэдэг бэ? Зээнсэрһээ гараһан үхибүүдые хэд гэдэг бэ? Хэнтнайшье харюусажа болохо, гурбуулаа. Хэнтнай мэдэнэ бэ, тэрэтнай лэ харюусаха, хамаагүй. Бэшэ. Аха. За. Так, зээнсэрһээ гараһан үхибүүд аһаансар гэнэ. Аһаансар гэжэ. Аха, энээниие мэдэхэ болохомнай. Зээнсэрһээ гараһан үхибүүд гээшэмнай аһаансар гээшэ. За, тиигээд бидэ танда асуудал табихамнай. Энэ хэнэй дуугардаг юм байгаа гээшэб, нэрлэдэг? Хори буряадуудай хэлэдэг юм байгаа хаш даа. Таанадууд юун гээд хэлэхэбта? Бидэ зээнсэрһээ гараһан үхибүүд, тиигээд лэ саашаал балай яадаггүйл даа, шухалшалдаггүй. Тодорхойлдоггүй даа, тиижэл. Тодорхойлдоггүй. Аха, тиигээд лэ байдаг. Үгы байгаа. Үгы байгаа, аха. Тиигээд энэ мүнөө аһаансар гээд, энэ баһа хори буряадай бэшэһэн номууд соо иигээд лэ байна, аха. Энээн соо гараһан юм байна. За, танда бидэ асуудал табихаб. Загарайн аймагай хори буряад эхэнэрнүүдтэ табихамнай. Бүлэнэрһөө гараһан үхибүүд хэд болоноб? Бүлэнсэг. Бүлэнсэг. Үринэр. Аха. Хэд болоноб? Так, энэмнай болоходоо бүлөөлинсэр гэнэ. Бүлөөлинсэр гээд. Бүлөөлинсэр гэжэ баһа Шэнэхээн буряадууд дуулаагүй байгаа даа. Шэнэ үгэнүүд бии боложол байдаг гээшэ. А? Бүлөөлинсэр гэнэ. Бүлэнсэр гэдэг. Бүлэнсэр лэ гэдэг. Аха. Тиигээд зүбшүү болоно. Бүлэнсэр, бүлэнсэр гээшэ. Бүлэнсэр гээ, зүбшүү болоно гээ. Так, за, таанадта асуудал. Аха, Шэнэхээн, булта даа. Хэнтнай мэдэнэ бэ, тэрэтнай хэлэхэ, харюусаха. Бүүбэй бээлэй хаанай бэри, дай хойно тайжын хатан болоһон буряад угай басаган хэн бэ? Балжан. Балжан хатан. За, тон зүб даа. За, бэрхэнүүд, тон зүб. Буряад-монголшуудта суутай түүхэдэ ороһон эхэнэрнүүд хэд бэ? Нэрлэгты. Түүхэдэ ороһон. Эреэхэн удаган, за, саашань. Алан гуа. Алан гуа, за. Балжан хатан. Балжан хатан. За, һайн даа. Аха, за, бэрхэнүүд. Аха. Саашань таанадта, Шэнэхээнэйнгээ буряад эхэнэрнүүдтэ. Үргэн арадта мэдээжэ суутай болоһон дуушад Бадма Хандагишиева, Дашима Соктоева гэгшэдэй тоонто нютаг хаана гэдэг бэ? Шэнэхээндэ. Шэнэхээндэ. Мүнөө хадаа манай эндэ наадандамнай хабаадажа байһан Бадма Хандагишиевагай эжынь һууна гээшэ. Энэмнай манай хүндэтэ айлшан Дамдинова Дарима гээд, Дамдинай Дарима гээд. Тиимэ. Дамдинай Дарима. За, аха, һууна гээшэ. За, танда асуудал табихамни. Так, энэмнай. Так, Загарайн хори буряад эхэнэрнүүдтэ. Буряад Уласай засагай газарай түрүүлэгшын орлогшо, Буряад Уласай элүүрые хамгаалгын яаманай сайд хэн гээшэб? Элүүрые хамгаалгын. Лудупова. Лудупова. Лудупова, Евгения Лудупова. За, тон зүб. Аха. Саашань таанадта асуудал. Эхэнэрнүүдэй ехэ үдэр Орос гүрэндэ хэды онһоо амаралтын үдэр гээд соносхогдонхойб гэнэ? Эхэнэрнүүдэй үдэр хэды онһоо Орос гүрэндэ? Тэрэмнай хэзээ. Эхэнэрнүүдэй ехэ үдэр Орос гүрэндэ хэды онһоо амаралтын үдэр гээд соносхогдонхойб гэнэ? Мартын 8 болоно гээшэ ааб даа. Аха. Би шарай даа мэдэхэгүй юм. Марташье болёо. Мартын 8 Шэнэхээндэ болодог гү? Болодог. Болодог гү, аха? 3 һарын 8 гээд болодог. 3 һарын 8-да болодог. Үнинэй болодог гээшэ гү, аха? Америка уласта бии болоһон бэлэй гү даа. Аха. Аха. За, 1965 онһоо манай Ород гүрэндэ тэмдэглэжэ эхилһэн байна. За, 1965 онһоо гэжэ мэдэел даа. Мэдэсээ ехэ болгожо байна гээшэ аабза даа, да. Так, һүүлдэнь саашань Загарайн хори буряад эхэнэрнүүдтэ. Түрэһэн эгэшэ дүүгэй үхибүүд хоорондоо хэд болоноб? Түрэһэн эгэшэ дүүгэй үхибүүд хоорондоо хэд болоноб? Эгэшэ дүүгэй. Хоёр эгэшэ дүүгэй. Аха дүүнэр? Үли. Хоёр эгэшэ дүү. Хоёр эгэшэ, таанадууд мэдэхэ, хэлэгты. Бэшэ, бэшэ. Бүлөөлэнгүүд. Бүлөөлэнгүүд, аха. Аха. Бүлэ зээ гэнэ. Бүлэ болохо. Бүлэ зээ гэнэ, аха. Бүлэ зээшье гэхэгүй, бидэ бүлэ л гэхэ. Бүлөөлэнгүүд. За. Тиигээд, за, таанадта би асуудал. Харюусажа шадаагүй һаа, асуудалые андалдахамнай гү, ха? Тиихэмнай гү? Буряад дэгэлэй энгэр хэды тобшотойб? Так, тандаа һуража байнаб. Тандаа, тандаа. Буряад дэгэлэй энгэр хэды тобшотойб? Хэды тобшотой? Хоёр тобшотой. Буряад. Энгэрые хэлэнэ даа, дээрэнь хэлэнэ байна, энгэр. Буряад дэгэлэй энгэр хэды тобшотойб? Энгэр. Дүрбэн. Бултыень хэлэхэ болтогой. Һамган дэгэл дүрбэн тобшотой. А басаган дэгэл? Эрэ дэгэл табаһаа зургаан тобшотой байха. А басаган дэгэл? Басаган дэгэл. Таба. Таба. Табан тобшотой. Табан тобшотой. Дээрээ хоёр, эндээ нэгэ. Хургадаа нэгэ, доро ташаадаа. Дээрээ нэгэшье һаа болохо, хамаагүй. Тээ, басаган дэгэлдэ хоёрыешье хадхада болохо, нэгэшье хадхада болохо. Хоёрын түлөө хоёрые хадхада болохо. Эхэнэртэ дүрбэ, а? Тээ. Эрэ хүнэй дэгэл дээрээ, эндээ нэгэ, эндээ хоёр, мүрдөө хоёр. Хургадаа нэгэ, ташаадаа хоёр. А, ташаадаа хоёр, аха. Зургаан тобшотой. Эхэнэртэшни дүрбэ болоно. Басаганда таба болоно. За. Тиигээд, так, таанадта болоно, аха? Аха, Загарайн буряадуудта. Уураг түрэлые хэды янзаар хубаадаг бэ? Уураг түрэлые хэды янзаар хубаадаг бэ? Нагасатан и абгатан. Абгатан, тон зүб. Нагасатан, абгатан болоно. За, таанадта, Шэнэхээн буряадуудта, түрэһэн басаганай үхибүүд аба эжыдэнь хэд болоноб? Зээ болоно. Зээ болоно, зээнэр болоно. Элинсэг эсэгэ хэнэй эсэгэб? Элинсэг эсэгэ хэнэй эсэгэб? Эжын. Та, аха. Загарайн аймагта? Эжын. Элинсэг эсэгэ хэнэй эсэгэб? Абын. Элинсэг, хулинсаг гэдэг гээшэ ааб даа. Элинсэг эсэгэ хэн болоноб? Баабайн эсэгэ. Баабай гээшэмнай? Үбгэн аба. А, за, тон зүб. Үбгэн абын эсэгэ болоно, тон зүб болоно. За, таанадта, аха, Шэнэхээн. Гэрэйнгээ газаа айлшаниие угтахадаа малгайгаа үмдэхэ ёһотой гү? Гэрэйнгээ газаа айлшаниие угтахадаа малгайгаа үмдэхэ ёһотой гү? Яг золголсо болохо һаань, малгайтаяа гараха ёһотой эхэнэр хүн. Эхэнэр хүн байгаа. Аха. Но эрэ хүншни яахан даа, малгайгаа абаад, юундэ, бүһэдөө хабшуулжа хэжэ болохо. Хүндэлхэ байна. Болохо, аха. Но золголто болоо һаань, эхэнэр хүндэ малгай хэрэгтэй. Малгай хэрэгтэй. Аха. Аха. Нюсэгэн гаража болохогүй. Гаража болохогүй гэжэ һанажа байнаб би. Аха. Малгайгаа үмдэдэг гэнэ. Но. Эхэнэр хүн, эрэ хүн хоёр золгоходоо, эрэ хүн малгайгаа үмдөөд лэ эхэнэр хүнтэй золгохо. Хоёр эрэ хүн золгоо һаа, хоёр эрэ хүн золгоо һаа, малгайгүйгээр золгохо. За. Аха, ойлгостой. За, таанадта. Аха, Загарайн. Буряад гуталай хойто хашааһан юун гэжэ нэрэтэйб? Буряад гуталай хойто хашааһан. За, Шэнэхээн. Зоозой. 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 Аха. За, таанадта асуудал. Хэршээд хатааһан мяхан. Борсо болоно. Борсо. Загарай баһа мэдэхэ байба. Ахандаа эдидэг байгаа. Хадам эжы гэхэдээ хэниие нэрлэдэг бэ? Нүхэрэйнгөө эжые. Эжые. Аха. Так, таанадта яаха байгааб? Пирогтнай бэлэн болоо гэжэ ямар аргаар мэдэхэб? Пирог бэлэн болоо. Хуурай модоор лэ. Аха. Пирог руугаа зомгооһоороо. Аха. Дараад лэ, хадхаад лэ, хуурай байгаа һаань лэ болоо гэхэб. Болоо. Һайхан байгаа лэ һаа, түүхээ. Түүхээ, за, эндэ. Аха, свекла шанахадаа юу нэмэбэл, үнгэниинь хубилхагүйб? Дабһа. За, таанад. Үксэс. Үксэс. За, үксэс. Свекла шанахадаа үксэс нэмэхэдэтнай үнгэниинь зандаа байха. За, гэртээ ошоод туршахаб. Туршаарай. Ехэ һайн юм һурабаб. За, Шэнэхээн буряадууд, Хорёодой мэргэнэй ганса басаганай нэрэ? Алан-Гуа. Алан-Гуа. За, тон зүб. Таанадта асуудал, Загарайн буряадуудта. Малгайн оройе хүндэлэн гү, али өөдын дотортой холбон оёһон оёдолые юун гэжэ нэрлэдэг бэ? Хүбөө. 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 Хүшөө. Хүшөөһэн. Хүшөөһэн. Хүшөөһэн гэжэ нэрлэдэг. Хүшөөһэн. Аха. За, һайн даа. Энэ 20 асуудалнай дүүрэбэ гээшэ. Тиигээд яаял даа. Таанадууд таба-табан асуудалнуушые бэлдээд ерэхэ байгаат, бэе бэедээ энэ асуудалнуушаа табият даа. Тиигээд бидэ нэн түрүүн Шэнэхээн буряадуудта, буряад эхэнэрнүүдтэ үгэхэмнай. За. Түрүүшын асуудал. Эхэнэр хүнэй үүлэй сагта үмдэдэг арһан дэгэлэй нэрэнүүдые хэлэгты. Тиигээд хоорондоо хуу ямар илгаатайб? Һомон дэгэл, сээжэбшэ дэгэл. Сээжэбшэ гэхэдээ хүдэһэниинь, ну, ганса сээжэдээ байха. Дороо хормойдоо хүдэһэн байхагүй. Тэрэхэниие сээжэбшэ гэдэг. Сээжэ дэгэл болоно. Үшөө, үшөө. Даха байгаа юм шуу. Или баһа эхэнэрнүүд даха үмдэдэггүй байгаа гү? Арһан дэгэлэй. Арһан дэгэл. Эхэнэр хүнэй үбэлэй сагта үмдэхэ арһан Арһан дэгэлэй нэрэнүүд. Нэрэнүүд, арһан дэгэлэй. Сээжэ дэгэл, һомон дэгэл хоёр байхагүй. Тии, тэрэмнай үбэлдэ олон түрэлэй арһаар хэгдэһэн дэгэл болоно. Тиихэдэнь тэрэнэй нэрэ. Ямаан дэгэл гү? Хонин дэгэл. Ямаан, хонин байха, но хониной арһан байха. Хониной арһые халсагай, үзүүр, нэхы гэдэг. Нэхы. Вот. Хөөрэжэ үгыт манда. Орой мэдэхэгүй байна. Даабари абажабнай хэлэжэшэхэб. Тиигээд. Хэлээд үгыт даа. Но, хэлээд үгыт. Хурьган дэгэл, хагса дэгэл, үзүүр дэгэл, хүрбэдхэ дэгэл. За, тиигээд хүрбэдхэ дэгэл гээшэмнай хайшалһан хони. Хонинойнгоо нооһыень хайшална ха юм бэ, хайшалаад, эгээл тэрэ һая ургажа эхилээд, тэрэ гоёхон буржагар болоод байхадань хүрбэдхэ гээд хэлэхэ. Тиигээд олон янзын тэрэ хониной арһанай, тэрэ үһэнэй хэдысээ ута болон тэрээгээр хуу. Тии, илгаатайгаар. Тии, тиижэ бэлдэжэ хэжэ үмдэдэгбди. Зэ. Баярлаа. За, тиигээд, за, за. Сээжэ дэгэлтнай хонин сээжэ дэгэл, хурьган сээжэ дэгэл, эшэгэн сээжэ дэгэл, үшөө ангай арһаар хэһэн һаатнай хуу. Хуу сээжэ дэгэл. Хүрмэ гээд оёно мүнөө, хүрмэ. Хүрмэ, хүрмэ даха гээшэшни, хүрмэтнай тэрэ юугээ, тэрэ ямаршье газараар газарлажа болохо, тэрэ халюун булганшье байжа болохо мүнөө хүрмэтнай. Мүн бүдэ газартай, хүбэнтэй, дотортойшье байжа болохо. Хүрмэ олон янза. Тии, хүрмэ гээшэмнай иигээд энэ мал дууһандаа ябахадаа, энгэртэй дэгэлтэй ябахадашни иигээд эбэр, эбэр гээд хэлэнэбди, энэ энгэрэй эбэр. Үехэгүй. Үехэгүй нэгээд. Түүндээ тобшологдоно ха юм бэ, тиигээд ехэ дулаан. Дулаан байхын түлөө. Байхын түлөө. Малаа һайнаар харюулхын түлөө, дулаанда, хүйтэндэ даарахагүйн түлөө хэжэ байдаг. Дахамнайшье баһа тиимэ. Ямаан даха, ямар хонин шоно даха гэжэ яагаад эндэ байна даха. Байха. За, саашань, аха, Загарайн буряад эхэнэрнүүднай. Аха. Үхибүүнэй хойтые һэеы туулмаг соо хэжэ, улаан утаһаар орёогоод, тусхай ёһо сахижа, газарта булаха ёһо. Тоонто тайха. Тоонто. Үгы, буруу. За. Хэлыт. Бидэ тиижэ хэлэдэг. Булаха. Бидэ баһа тиижэ хэлэдэг. Тоонто нюуха гэдэг. Нюуха тайха гэжэ. Бидэ тоонто тайха гэжэ хэлэдэгбди манай Шэнэхээнэйхид. Аха, за, ну, нэгэл болоно гээшэ ааб даа. Ондо ондоогоор хэлэнэбди, тоонто нюуха, тоонто тайха гээшэмнай. Аха, мэдэжэ абахабди, иигээд ондоогоор хэлэнэ гээшэ. За, саашань, за, Шэнэхээн. Гарай оёдолой хадхасын түрэл зүйлнүүдые нэрлэхэ гүт? Гараараа оёдог оёдолнуудай хадхасын түрэл зүйл ямар янзаар нэрлэдэг бэ? Зүү, хурабша. Үгы. Үгы. Оёхо хадхасаяа хайшан гэжэ хүбэрдэхэһөө эхилээд. Олон зүйлнүүд байха, гараараа оёхо оёдолнай олон нэрэтэй, тэрээнэй нэрэнүүдые хэлэгты. Хүбэрдэхэ, шэдэхэ. Шэдэхэ. За. Шэдэхэ, хүбэрдэхэ. Микрофон руугаа хэлэгты, ха? Үшөө ямар биб даа. Мүнөөнэй сагташ бидэш машинаар лэ оёод лэ. На. Тэ шэдэдэг юм ааб даа. На, шэдэхэл. Аха, үшөө. Хүбэрдэхэ, шэдэхэ. Хоёр лэ болоод байна. За, хоёр. Тэрэмнай ехэ олон, олон янзаар нэрлэ. За, хэлэгты, хэлэгты, хэлэгты. Хэлэгты. Баһа мэдэдэг болохо гүбди. Тиимэ даа. Тиимэ, мэдэхэдэнь хэрэгтэй лэ даа. Шэдэхэһээ эхилээд, саашаа хабаха, хүшэхэ, логшохо, нэбтэгэлзэхэ, хүбэрдэхэ, томохо гэдэг шүү, ха? Халаха, нохой шүдэ шэлэхэ гэнэ. Халаха. Шэрэхэ, эгэлдэргэлхэ гэхэ мэтэшэлэн олон зүйл байна. Нохой шүдэрүүлгэ гээшэмнай юун гээшэб? Яагаад? Нохой шүдэ шэлэхэ гээшэмнай энэ үнэтэй оёо харгы юм гэнэб даа, но, тэрэ. За, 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 гутал, аха. Гутал оёходоо. Аха. Энэ олон түрэлөөр хубсаһаяа оёжо урдандаа мэдэдэг байгаа ха юм. Тиигээ юм ааб даа. Мүнөөмнай машина бии болошоо, тэрэнэйнгээ яажа нэрыень хуу мэдэхэгүй байна ха юм. Тэрэниие хуу танда бэшээтэй, ном соо бэшээтэй, хадагалаатай бии юм ааб даа. Үгы, хуу сээжэ соомнай байха. Сээжэ соомнай байна ааб даа, өөһэдөө тиижэ оёжо байдаг лэ. Залуушуултнай мэдэнгүй байжа болохо саашадаа. Олон юумэ мэдэжэ абаха. Бэшэжэ абаха надо. Бэшэхэ хэрэгтэй. Бэшэхэ хэрэгтэй. Манай урдандаа буряадууд баһал хуу байгаа гээшэ ааб даа. Та нэгэл зон болоно юм бибди даа. Мүнөө болоходо бидэтнай мартанхайнууд, мэдэнэгүйбди. Таанадууднай мүнөө болотор бүхы ёһо заншалаа сахижа ябаһан зон мэдэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд энээхэн мэтэ юумэнүүдые бэшэжэ, үхибүүдтээ дамжуулха, хадагалха хэрэгтэй болоно гээшэ ааб даа. Аха, тиимэ, тон зүб. За, за, саашаа. Асуудалнай дүүрэжэ байна гү, хэды боложо байна бэ? Үшөө гурбан асуудал болоо. Үшөө хоёр. Басаганайнгаа түлөө эридэг мүнгэн зөөри юун гэжэ нэрлэдэг бэ? Юун гэдэг басаганай түлөө? Басаганай түлөө. Аха. Эридэг. Басагаяа хадамда үгэхэдөө гү? Аха. Басагаяа хадамда үгэхэдөө, үгы, басагаяа хадамда үгэхэдөө ондоогоор нэрлэдэг. Тээ басаганайнгаа түлөө эридэг мүнгэн зөөри байдаг. Баһа юун? Халим. Хадаг табиха хэлэнэ бэшэ гү? Энжэ гү? Энжэ гээшэ тэрэ басагандаа үгэдэг. Тиимэ. Приданое болоно. Эридэг гэжэ юун бэ? Калым гэдэг мүнөө ородоор хэлэдэг. Калым абадаг байгаа гү, эридэг байгаа гү? Манай Шэнэхээн буряад хүн басагаяа, эндэмнай ураг буухадань бидэ юумэ эридэггүй лэ даа. Тии. Тэдэ хүбүүтэй тала манһаа эрижэ байха бэшэ, бидэ эридэггүй. Аха. Анза гээд манай эндэ нэрлэдэг. Энжэ гээшэ тэрэ үгөөд табидаг. Тиимэ, энжэ мэдэнэбди. Аха, тиигээд тэрэ эридэг мүнгэн зөөриниинь анза гэжэ нэрэтэй. Анза. Анза. Тэрэ юун юм байхаб тиигээд? Мүнгэн гэнэ. Мүнгэн зөөри. Мүнгэн, мүн энэ саарһан мүнөө хэрэглэжэ байһан гүрэнэй мүнгэн даа? Үгы, үгы. Или сагаан мүнгэн. Баһа мүнгэн, алтан мүнгэн байдаг байгаа юм даа. За, за, тэрэ Түнхэн тиимэ байгаа, тэрэ хадаг табихада алтан мүнгэ ходо табиад. Юрэ, хэлэгты, микрофон руугаа. Түнхэн нютаг хадаг табижа ошоходомнай, тэрэ басаганай тала тэрэ алтан мүнгэ табяад, энээн дээрэмнай дарагты гэжэ хэлэдэг байгаа. Тэрэ ёһо заншал манда үгы, бидэ һаа. Манай Шэнэхээндэ байхагүй. За, тиигээд үшөө асуудал? Аха, микрофоной хажууда юун руу. Һөөр хэгдэһэн эдеэнэй түрэл зүйлнүүд ямар ямарнууд байдаг бэ, нэрлэхэ гүт? Һөөр хэһэн. Аарса, тараг. Микрофон руу. Аарса, тараг, айраһан, зээрмэг. Так, хэды хэлэб? Хүшөөһэн. Хүшөөһэн, зөөхэй. Үрмэ, зөөхэй. Аарса. Хэлээб. Аарса хэлээ. Айраг. Айраг хэлээб. Айраһан. Айраһан. Хэлээ. Хэлээ. Үшөө юу хэлээгүйбди? Зөөхэй, ээзгэй. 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 За, хэды хэлээбта? Шара тоһон. Шара тоһон. За, хэды болооб? 10 гаран болошобо. Бэшэ. Найман болоо. Найман болоо. Дахин тоолоё. За, тараг, аарса, айраһан, зөөхэй, тоһон, шара тоһон. Хурууд. Үрмэ, хүшөөһэн, хурууд. Так. Үрмэ хэлээб. Хүшөөһэн хэлээ. Хүшөөһэн хэлээ. Саашадаа. За, хэды болооб? Яһала олон юм хэлжэ байна. Найман хэлээ. Найман хэлээ, ха? За. Тогооной архи. Хэды болооб? За, үшөө нэгэ зүйл байна. Тэрэниие хоймог гэжэ нэрлэдэгбди бидэ. Хоймог. Тэрэ хоймог гээшые яагаад бэлдэхэб? Түүхэй һүеэ бүлеэдхөөд, дээрэһээнь аарсаяа хэдэг. Но аарсаяа хээд, тэрээхэнээ аалиханаар худхаад, аалиар худхаха, түргэн худхаа һаатнай хуу зайрамаг юм болошохо, хэрэггүй юм болошохо. Тэрэ аалиханаар худхахадатнай тэрэ сагаан эдеэниинь суглараад, шараһаниинь илгарха. Но тэрэниие тэрэ урданай буряадууднай орой одоо булта эдиһэн байна. Но бидэшье эдиһэн байнабди тэрэниие. Но тиихэдээ тэрэ хоймог гэжэ эдеэн ехэ хүнэй бэедэ үлтэй, тэрэ сагаан, бүхы тэрэ сугларһан сагааень аалиханаар худхажа абаад эдихэ и тэрэ шараһыень ууха. Тиихэдэ тэрэшни эдеэн болоод, ундаан хоёр юм. Хоёр янзын эдеэн болоно. Эдеэн болошобо. Шэнгэн эдеэн, үсэхэн эдеэн болоно. Тиимэ. Тиигээд энэмнай ехэл бэедэ һайн. Баһа нэгэ талын эм болодог гэжэ хэлэдэг даа. Иимэ эдеэтэй байһан манай хори буряадууд. Үшөө дахин нэрыень хэлэгты даа. Хоймог. Хоймог, хоймог. За. Ааруул байна ааб даа шүү. Ааруул. Ээрэһэн бай. Ээрэһэн, ааруулшни ээрэһэн лэ гэһэн үгэ даа, буряадаар. Ээрэһэн, хатаһан, хатаһан лэ, но. Ээрэһэн. За, за, дүүрэбэбди, үшөө байна гү асуудал? Аха, үшөө нэгэ байна. Аха, за. Мушхаха, талхидаха, нидхэрхэ гэһэн үйлэнүүд ямар ажал тодорхойлноб? Мушхаха, арһа мушхаха. Арһа мушхаха. Арһа элдэхэ тодорхойлно. Баһал арһа элдэхэ. Но тиигээшье хониной арһан, но хониной арһа, но үхэрэй арһан хоёрые тэрэ олонхинь тальчаар элдэхэ бэзэ даа. Нидхэрхэ гэхэдэ яаха гэнэ болоно? Нидхэрхэ гээшэ, но, тиигээд арһаяа хэдэргэдхэл гэдэг. Хэдэргэдхэ гэдэг бэзэ. Ондо ондоогоор хэлэнэбди, тиимэ гү? Тиимэ. Арһаяа бидэ мушхаха, маажаха, хэдэргэдхэ иигэжэ элдэдэг лэ даа. Тиимэ. За, за, һайн даа. Тиигээд таанадта үшөө нэгэ асуудал байна гү? Тиигээд дүүрэхэмнай. Эхэнэр хүнэй сээрлэдэг сээрнүүд ямарнууд байдаг бэ? Сээрлэдэг. Сээрлэхэ. Сээр. Но, эрэ хүнэйнгөө үмдэ самсыень, малгайень үмдэхэгүй, эрэ хүнэйнгөө бэһэ дээгүүр алхахагүй, һуухагүй, эрэ хүнэйнгөө зэмсэг дээгүүр алхаад гарахагүй, эрэ хүндээ, но, угаадаһа юумэ хаюулхагүй, тиимэл сээрнүүдтэй. За, нэмэхэ юм байна гү? Аха, дээрэһээ нэмэхэмнай гү? Аха, нэмэгты. Аха, бүхэдэ хүнэй урда эхэнэр хүн гэртээ ородоггүй, дээрэ талдань һуудаггүй. Нара буляагүй эрэ хүнэй гэдэг, аха. О, тиимэ. Тиигээд мүнөө һая хэлээ гээшэ аабза даа, хубсаһан дээрэнь хубсаһа табидаггүй гэжэ, аха. Тиигээд урга олоһо дээһэн дээгүүр алхажа болодоггүй гэжэ хэлэдэг. Тиигээд хутага шүбэгые эреэрэн хүндэ үгэдэггүй. Тиигээд хүндэ юумэ үгэхэдээ тэрэ гараа һалаабшалжа үгэжэ болохогүй гэжэ хэлэдэг. Аха, һалаатажа үгэжэ болохогүй. За, тиигээд асуудал харюумнай мэдэсэ шалгая, ухаагаа гүйлгэе гэжэ шатамнай дүүрэхэ тээшээ болобо гү? Таба табан асуудал табибат бэе бэедээ. За, һайн даа, аха. За, ехэ һонин асуудалнууд байба гээшэ. За, бэрхэнүүд, энэ шатамнай дүүрэбэ. Ургаһан сэсэг уулын шэмэг, ухаатай хүн олоной шэмэг гээд лэ, мүнөөдэрэй нааданай шэмэг болохо эхэнэрнүүдтэ алдар соло гэжэ хэлэел даа. Аха. Тиигээд мүнөө хадаа хүгжэмтэ забһараа хэе. Асагад нютагһаа гарбалтай Жалсанова Ганжидма Цыреновнагай дуу табихамнай. Ганжидма Цыреновна ехэ гүнзэгы удхатай олон дуунуудтай, дуунуудай үгэ бэшэнхэй. Тиигээд мүнөө хадаа «Залиршагүй гуламта» гэжэ дуун танай анхаралда. Үгэнь Ганжидма Жалсановагай, хүгжэмынь Бата Бальжинимаевагай, Эрдэни Батсух гүйсэдхэнэ. Шагная даа бултадаа. Абын һайхан буянгаар эжын сагаан сэдьхэлээр үнэр баян За, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөөдэрэйнгөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа саашань ябуулхамнай. Загарайн аймагай ба Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай ажалша бэрхэ эхэнэрнүүд Буряад орондо омогорхол ха юм даа. Тиигээд хоёрдохи нааданаймнай шата хадаа «Шагайн тэмээн тала». Ажалша дүршэл ажабайдалай түшэг гэжэ, дүлэг гартар хүдэлжэ, дүршэл шадабари нэмэһэн, ухаан бодол зүрхөө олондо зорюулжа ябаһан нютагайнгаа эжынэрһээ жэшээ абан хүндэлэе. Түрэһэн үдэһэн газарайнгаа нэрые үндэртэ үргэжэ ябаһан ажалша бэрхэ нютагаархид эхэнэрнүүд тухай хөөрөөн. За, эхилхэмнай. Мүнөө хадаа Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай эхэнэрнүүдтэ үгэ үгэнэбди. За. Тэрэ танай нютагай суутай. За. За. Манай нютагта Санжаа-Ешын Сэмжэдэ гэжэ маанадуудайнгаа дунда хүндэтэй, хайратай эхэнэр байха. Багша хүн, наһаараа багшын ажал хэһэн, һургуулида, дунда һургуулиин завуч багшаар наһаараа хүдэлһэн тиимэ хүндэтэй эхэнэр. Ном түүхэ бэшэдэг, үшөө оёдолоо хэдэг, бүхы олоной һураһан юунүүд, асуудалнуушые хуу харюусажа байдаг тиимэ шадалтай шанга. Намһаа 12 наһа ах, 42 оной, 80 хэдытэй хүгшэн орой хамаагүй иигэжэ хүдэлжэ ябажа байдаг. Хатар тансашье наадаһаа наадажа шадаха. Иимэ бэеэ иигэжэ һайнаар абажа ябаһан мүртөө ухаагаашье хуу шангаар абажа ябаһан иимэ наһатай хүн байха манай хүндэтэй эхэнэр. За, һайн даа. Үшөө? Үшөө манай нэгэ баһа залуу басаган байна. Түнхэн нютагта, Түнхэнэй бэри эмшэ. Тиигээд энэ мүнөө энэ ехэ энэ ковид боложо, энэ ехэ үбшэн болоходо, тэрэ энээндэ ехэ эдэбхитэйгээр ябажа, Түнхэн нютагтаа баһа эрхим эмшэнэрэй тоодо орожо, нэрэ зэргэдэ хүртэһэн залуу басаган байха манай. Омогорхол танай. Эндэ тиигээд энэ һаа манай омогорхол болоно. Омогорхол болоно. Тиигээд мүнөө энэ Түнхэн нютагта хүдэлжэ байна. За, тиигээд мүнөө Загарайн хори буряад басагадта үгэ үгэе даа. Манай Асагад нютагта 200-гаад үрхэтэ айл үнэр баян ажаһуудаг. Нютагаа суурхуулдаг хүбүүд басагадаараа баян даа манай нютаг. Тиигээд мүнөөдэр нютагайнгаа элитэ эхэнэрнүүд тухай хөөрэхэм. Нэн түрүүн эхэ герой, эхэ баатарнууд тухай хэлэхэм. Раднаева Цыпилма Цыреторовна. Раднаев Цыретор Раднаевич нүхэртэеэ 10 үхибүүдые хүмүүжүүлһэн байна. Гылыкова Цырен-Дулма Гылыковна Цыбенов Цыренжаб Базаровичтай баһал 10 үхибүүдые мүндэлүүлһэн байна дэлхэй дээрэ. Раднаева Дулмажаб Раднаевна Цыденжапов Бимба Цыдыповичтай баһал 10 үхибүүдые энэ дэлхэй дээрэ мүндэлүүлһэн. Цыдыпова Дора Доржиевна, Цыдыпов Дарма Табитуевич, Дандитова Светлана Бадмацыренова, Дандитов Ботохондо Жигжитович гэжэ нүхэртэеэ баһал 10 үхибүүдые мүндэлүүлһэн байна. Саашань хэлэхэдэ, хүдөө ажахыда баһа эдэбхитэйгээр лэ ажаллажа, амжалта туйлаһан Гатыпова Сэмжэд хамтын ажалда эдэбхитэйгээр ажаллажа, бүхы Совет гүрэнэй хүдөө ажахын үзэсхэлэнтэ ВДНХ-да ошожо, «За трудовое отличие» гэһэн медаляар шагнагдаһан байна. Саашань хэлэхэ, Хайдапова Цыпила Галсановна «За трудовую доблесть» гэһэн медаляар шагнагдаа. Раднаева Галина Цыреторовна, орден Трудового Красного Знамени, депутат Совета народных депутатов БУР АССР байна. Дондокова Бутидма Цыдыповна, заслуженный животновод Бурятской АССР, орден Трудового Красного Знамени Октябрьской революции шагнагдаһан байна. Нимбуева Намсалма Пунцыковна, орден «Знак почёта». Батожапова Софья Нимаевна, медаль ордена «За заслуги перед Отечеством» второй степени, заслуженный работник потребительской кооперации РБ болоһон байна. «Лучшие люди Бурятии» 1999 ондо конкурсой илагша болоһон байна. «Женщина-директор» 2001 ондо болоһон байна. Дүрбэдэхи международный форум «Мир женщин»-дэ хабаадаһан байна. Саашань хэлэхэ болоо, эрдэм шэнжэлгын ажалда баһа бэеэ зорюулһан эхэнэрнүүд манай нютагта олон. Хамханова Цыдендамбаева Дарима Нимбуевна, доктор технологических наук, Бальчиндоржиева Аюна Баировна, доктор философских наук, востоковед, африканист, юриспруденция байна. Жапова Должин Цыбановна, кандидат филологических наук, отличник просвещения РФ, заслуженный работник образования РБ гэнэ. Саашань гэхэдэ, Степанова Раднаева Елена Дашиевна байна, кандидат филологических наук. Баһа Эдымова Дондокова Юлия Дугаржаповна, кандидат филологических наук, Кривоносова Раднаева Ирина Цыденовна, кандидат экономических наук баһа байна. Васильева Жапова Дугвэм Натардоржиевна, кандидат филологических наук. Дугвэмнай баһа манай «День Победы» гэжэ дуу буряад хэлэндэ оршуулһан ха юм. Бидэ мүнөө хуу буряадаар дууладаг болонхойбди тэрэ дуу. Мүнөө Москвада ажаһуудаг. Үхибүүдэй эрдэмэй харгы нээжэ үгэһэн баһа багшанарнай суутай Асхадтамнай олон байна даа. Раднаева Тамара Цыреторовна, за значительный вклад в развитие образования, Почётной грамотой Министерства образования РСФСР. Жалсанова Раднаева Ганжидма Цыреторовна, Книга почёта Сибири байна, «Учительская слава Забайкалья», медаль в честь 80-летия Агинского бурятского округа, отличник просвещения, заслуженный учитель РФ байна. Чимитова Намсалма Цырендоржиевна, почётный работник общего образования РФ байна. Чимитова Жалма Дармаевна, почётный работник общего образования РФ, заслуженный учитель РФ, лауреат конкурса «Лучшие люди Бурятии» 2017 года байна. Жапова Раднаханда Шимполовна, отличник народного просвещения РФ, заслуженный учитель РБ. Баяндуева Сэржима Дашдоржиевна, почётный работник общего образования. Цындыжапова Александра Михайловна, баһа отличник народного просвещения. Цыдыпова Ольга Иннокентьевна, почётный работник общего образования. Нанзанова Очирханда Найдановна, заслуженный учитель РБ, за значительный вклад в развитие образования РБ. Намдакова Марина Сухобатровна, почётный работник общего образования. Жамбалова Галина Чимитовна, баһа почётный работник общего образования РФ. Шагдарова Эржена Лосоловна, баһа почётный работник воспитания, просвещения РФ. Саашань хэлэхэ болоо һаа, буряад ёһо заншалаа, баһа соёлоо арад зондоо нэбтэрүүлһэн эхэнэрнүүдые хэлэхэ болоо һаа, бултанда мэдээжэ Эрдэнэдори Бадмаевна, отличник народного просвещения РФ, заслуженный работник культуры Республики Бурятия байна. Цыбикдоржиева Светлана Бальжинимаевна, «Степной кочевник»-эй ахалагша, Нимбуева Нина Цыреновна, Цыденжапова Людмила Имедеевна, Дондокова Гармаханда Мирдоржиевна. Олон лэ даа. За, за, олон юм ааб даа, олон. Энэ иимэ ном гарганхай байна. Ном байна, тиигээд лэ. Асхадаархид иимэ ном гарганхай байна. Бүхы тэрэ суутай зонуушаа хуу бэшэнхэй, бүхы габьяануушань хуу бэшэнхэй байна, ха? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд Шэнэхээндэ баһал эхэнэр зон, суутай эхэнэр зон олон юм ааб даа. Манай Бадма-Ханда гэжэ дуушан гээшэмнай бүхы хүнэй, буряад зоной, бүхы зоной сэдьхэл хүдэлгэдэг дуугаараа ехэ суутай хүн байна гээшэ ааб даа. Үшөө нэмэхэ хүнэй байгаа, хэлыт даа. Но, Сэндэ гэжэ эхэнэр хүнэй доктор, профессор болоһон Сэндэ эмшэ байна манай Шэнэхээндэ. Но, Онон гэжэ эмшэ баһал Харибын хотодо һураһан. Энэшье хоюулаа Харибын хотодо Хитадаар һураад, булта бүхы докторой мэргэжэлые тиигээд абаад ябаһан зон. Мүнөө Онон Москвада хүдэлжэ байна. Но иимэрхүү элдэбын эмшэ, юухэн, элдэбын профессорнууд, юунууд байхал даа. Тоолохо болоо һаа, нэрэ дүрэтэй зонууд дүүрэн байгаа бэзэ. Тиигээд бидэ баһа сагайтнай тиижэ хэлэнэгүй гээшэб. Шэнэ, таанадууд баһа иигэжэ ном гаргаад лэ, бүхы суутай зонууд хуу бэшэхэл болоол даа, тии. Тиигээл болоо. Нүгөө жэл ерэхэдээ бултыень гээд лэ уншаад лэ үгэхэ манда. Но, тиихэл болоо. Зондоо. За, тиигээд мүнөө хадаа бидэ, за, һайн даа, энэ шатамнай, энэ наадамнай, юумэнэй дүүрэбэ гээшэ, даабаримнай. За, бидэ танилсаба гээшэбди суутай эхэнэрнүүдтэй, Шэнэхээн нютагай и Асагад нютагай баһа эхэнэрнүүдтэй танилсабабди. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ хүгжэмтэ забһар хэхэмнай. Мүнөө «Буряадни» гэжэ дуун, үгэнь Намнанай, хүгжэмынь Бабуу-Доржын Сэсэгмаагай, гүйсэдхэхэнь Бабуу-Доржын Сэсэгмаа. За, дуу шагная даа бултадаа. Оо, Намнанай «Сэмжэдэй» бэшэ гү? Намнанай «Сэмжэдэй». За, Намнанай «Сэмжэдэй». мүнөө эхилхэеэ байнабди. Аха, би үгэ абахамни. За. Бидэнэй эхилшэхэ байна. Эхилжэ байнат, аха. Саашаа ажалаа саашань ябуулхамнай, наадамнай саашань ябахань гээшэ. Тиигээд Загарайн аймагай ба Шэнэхээнэй эхэнэрнүүдтэ бидэ мүнөө хадаа амжалта хүсэхэмнай. Мүнөө гурбадахи нааданайнгаа шатада орохомнай. Шагайн морин тала болоно. Аха. Эндэ даабаримнай нэгэ ондоотойхон байба. Эхэнэр хүн эдеэгээрээ буян олодог гэдэг сэсэн мэргэн үгын удхаар уран тогоошон урилдаанда бидэ уринабди таанадые. Ямар нэгэ табагай орохо эдеэнэй гурбан зүйл, жэшээнь, уһан, дабһан, соодо гэхэдэмни, таанадууд хэлэхэдэмни, таанадууд саашань өөһэдөө үшөө гурбан зүйл нэмээд, һанаһанаа нэмэлсээд, тэрээгээрээ онсо ондоо хоол эдеэнэй жор рецепт бэлдээд, тодор амтатайгаар хөөрэжэ үгэхэт. Тиигээд мүнөө таанадта бидэ нэгэ, яагты, бодогты, юун гэжэ хөөрэхэбта энээн тухай. Аха. Мүнөө нэгэ саг үгэнэбди, хэды минута. Тэрэнэй хөөрэлдэгты хоорондоо, юун тухай хөөрэхэбта, тэрэнээ гоёор, хүнэй эдихээ һанахаар хөөрэхэт. Галхан, уһан, соодо. Аха. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Нэгэ гү? За, эхилэел даа. За, Шэнэхээн, аха. Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай эхэнэрнүүдтэ, манай аха захатанда үгэ үгэел даа. За, таанадууд талхан гэжэ байна ха юм даа, аха. Жэшээнь, уһан, дабһан, соодо гээд, и гурбан юумэ нэмээд, баһа рецепт өөһэдынгөө хэлэгты. Аха, юу бэлдэхээр бэ энэ юумэнүүдээр? Үндэгэ нэмээд, даа, үндэгэ, сагаан тоһо хээд, иигээд соодо, уһан, дабһаяа хээд. Зуураад, талхаа зуураад, бообо шараха. Бообо шараха, аха. За, аха. За, би хэлэхэ гү? Аха. Ну, тэрэ дабһан, соодо хоёр оройдоо хэрэглэнгүйгөөр аарса халаадаг юу хэлэжэ үгөөш. Хэлэгты. Энэ дороо гү? За, хэлэгты. За, энэ дороо. Но мяха шанаад лэ, мяха шанаад лэ халуун шүлэеэ, шүлэнэйнгөө юуень, тоһыень абаад. Тоһыень абаад, тэрэ юуень, бутархай тэндэ мяханай монсогор юунүүд үлдэдэг гү даа, юун бэлэй, сүбэ. Шүлэнэй сүбэ. Тэрэниие халмажа абаад. Тиигээд талха зуураад. Талха зуураад, хүйтэн уһанда талха зуураад, хүйтэн бүлеэн уһанда. Тэрэ шүлэн соогоо талханаа иигээд һамараад, иигээд зуураад. Халта үтэхэн болгоод, тэрэнээ халта бусалгаад, дээрэһээнь аарсаяа хэдэг. Тиигээд энэ эдеэе эдиһэн хүн юундэдни гээшэб гэхэдэ, үбэлэй хүйтэндэ мяха эдиһэн зонууд тэрэ мяхаяа шэнгээхын түлөө энэ аарсаяа уудаг. А тиихэдээ энэ аарсаарнай, манай Хитад гүрэн орой аарсаарнай тэрэ шэнгээлтын эм гээшые хэдэг болоно гээшэб даа. Но тэрэ һаа манай энэ мяхаяа шэнгээхэ урданай буряадай хамагай һайхан зам заншал байгаа. Мяхаяа хоргүйгөөр шэнгээхэ. Бэедээ шэнгээхын тулада. Бэедээ шэнгээхын тулада тэрэ өөхэтэй тарган мяхаяа эдишөөд лэ үбэлэй хүйтэндэ тэрэ бүхы эдиһэн эдеэгээ бултыень тэрэ аарсаараа шэнгээдэг байгаа. Тиихэдээ тэрэ заримань аарсыень ехэхэнээр хээд хүсэтэйхэн аарса уудаг, заримань нэгэ баахан һулаханаар аарсыень хээд, нэгэ зөөлэхэн аарса уудаг, иимэ илгаал байха. Ондоо тэрэ заал һаа бусалһан халуун шүлэндөө бидэ хэдэг энэ аарсанай юу юумэнэй. Энэ ондоо аймагайхид оройдоо мэдэдэггүй байдаг. Мүнөө болотор минии нютагта, Агын нютагта иигэжэ аарсаа шанадаг. Мяханайнгаа һүүлдэ баһа мяхаяа абаад, Гээд баһа бойлуулжа эдидэг. А, вот. Архимнай хара тиижэ болохо. Арсамнай нютаг нютагаар хуу ондоо байдаг юм даа. Манай, бидэ Хурамхаан худатантайбди, худагымнай мүн худхаа дуудагбди гэжэ хэлээ. Тиигээд энээнэй илгаае би мүнөө ехэл шагнажа байнаб. Тиигээд арсаяа яагаад бэлдэнэбта, тэрээн тухай баһа хэлыт даа. Ну, арсаяа тиигээд айрагаа бусалгаад лэ. Айрагаа бусалгаад лэ, арсан болгоод лэ, арсаяа шүүгээд лэ. Но тэрээнээ тэрэ хүлдөөхэ гү, тэрэ яаха гү, үбэл һаань хүлдөөхэ, зун һаань хуу тэрээнээ шүүжэ абаад тэрэ. Но мүнөөхи холодильник, морозильник бии болоо, хуу хүлдөөгөөд байхада болохол даа. А тиигээд үшөө арсаараа бидэ хуу арһаа элдэдэг зон гээшэ аабзабди. Но тэрэ манай иимэ юунүүд байна. Бүхы арсаараа хамаагүй, тэрэ арсатай лэ һаа хуу, бидэ арһаа хуу элдэшэхэбди хуу. За, аха. За, тиигээд, аха, мүнөө хадаа бидэ Загарайн аймагай эхэнэрнүүдтэ үгэнэбди, танайхи дүүрээ. Аха, дүүрээ, за. За. Уһа, нэгэ аяга уһа. Дээрэнь нэгэ гашалһан һүн, нэгэ аяга. Рецептынь абажа, бэшэжэ абагты. Гашалһан. Тиигээд лэ гашалһан һүн. За. Юун, нэгэ стакан, нэгэ аяга уһа, нэгэ баахан сода, дабһан. Тиигээд, но, нэгэ халбага сахар. Тиигээд тиишэнь үшөө дээрэһээнь юу нэмэнэбди, шара тоһо. Тиигээд талхан байха юм ааб даа. Тиигээд үндэгэ хэнэгүйбди. Тиигээд лэ энээнээ хуу худхаад, зуураад, тиигээд лэ шанги болгоогоод, аха, элдээд, тиигээд шанги болгоогоод лэ унтаржа байһан пиишэн дээрэ, шэр дээрэ, аха, юумэ болгоод яанабди, шанги болгонобди. Духовка юумэн соо бэшэ. Хэжэнгэ, пиишэн дээрэ, аха. Хэжэнгын хүн бэшэ даа, нэгэ. Үндэ орохо аян гээшэнь. Юумэмни. Минии нүхэрмни, аха, Хэжэнгын. Стиродэ. Аха. Тиигээд лэ амтатайхан шанги болодог. Бидэ мүнөөшье хүрэтэр бидэ, би энэ хүгшэн эжымни намайе иигэжэ, маанадта иигэжэ иимэ хоол хэгшэ һэн лэ даа. Бидэ бага наһанһаа хойшо энэ иимэ шанги эдигшэ һэмди. Ехэ амтатай. За. А тиихэдэ минии хэлэһэн тэрэ арсанда дабһан, сода юуншье хэрэггүй бшуу даа. Одоо тэрэ хуу лэ сэбэр шүлөөрөөл, мяханайнгаа шүлэн соо арсаа хуу лэ, арсаа худхаха. За, аха. Тиигээд Загарайн аймагай манай басагадууд баһа нэгэ эдеэ бэлдээд асараад байна. Тэрээн тухай баһа хэлыт даа, Асара. Урда холо сагһаа монгол буряад угсаатамнай хадаа табан хушуу малаа үдхэжэ, тарган табир онзо оруулжа, тараг тоһон эдеэгээ буйлуулжа, табаг торхоор дүүрэн байдаг байһан гээшэб даа. Бидэ мүнөө хадаа Дүрбэн бэрхэ гэжэ энэ мүрысөөндэ ерээд байна гээшэбди. Тиигээд мяхан табаг дамбар асараабди. Баһа юунэй һүүлдэ амтынь үзэхэбди. Тиигээд дамбар гэжэ мяхан табагнай баһа хадаа ажалша бэрхэ буряад арадаймнай эгээл хоолтой, эгээл амтатай эдеэн болоно гэжэ һанадагби. Тиигээд яагаад хэгдэнэб гэхэдэ, хонинойшье хадаа, үхэрэйшье хадаа болохо, хамаагүй, дотор гүзээ, хошхоног юумэн сэбэрээр арилгаад лэ, зөөлэн болотор шанаха хэрэгтэй. Хатуухан байбал гүзээ хатуу байха шүдэндэ. Тиигээд зөөлэншэг болоторнь гоёхоноор шанаад, дабһатайгаар. Тиигээд зүрхэ юумэ баһа һүүлдэнь шаналсаад, тиигээд тэрэнэй баһа зүрхэн ородог, хошхоног, гүзээ, үрсыншье мяха хэхэдэ болохо. Тиигээд тэрэнээ һонгинтой шараад, шангахан гал дээрэ. Шанга гал дээрэ шараагүй һаа, тэрэмнай баһа хуу болгожо байһан адли болошохо. Тиигээд тэрэ, аха, уһалиг болошохо. Тиингүйгөөр түргэн гал дээрэ шарахада гоё, шаршаганаад лэ гоё хоол болодог. Тиигээд тэрэ мүнөө баһа будаатайшье эдихэдэ болохо, баһа хартаабхатайшье эдихэдэ болохо, гоё эдеэ хоол гэжэ һанадагби. За. Би юунэй, дамбар эдижэ үзэһэн байнаб, тарбаганай дамбар гэ, дамбар. Тарбаганайшье байдаг. Тиигээд манай эндэ баһа тарбаган гэжэ үсөөн. Тиимэл. Аха. Тарбаганай дамбар гээшэмнай хүнэй бэедэ эмтэй юм ааб даа, эм дум болодог. Харин даа, тиижэ. Тиигээд манай эндэ ганса гэхэдэ, Мухар-Шэбэртэ дүтын газар байна, Мухар-Шэбэртэл тарбаганай мяха эдидэг би. Тиишэ баһа мяха муухайшье бүртэ хүртэжэ үзэһэмди даа. Тиигээд лэ халууханаар эдихэдэ ехэ хоолтой даа. За, һайн даа, иигээд дүүргэбэбди даабарияа. Аха, Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай эхэнэрнүүд хөөрбэт, Загарайн аймагай хори буряадууд, басагадууд баһа хөөрбэ гээшэт лэ даа. Тиигээд мүнөө хадаа хэнэйшье гэр хотондонь буухадань, уряалгын зангаараа угтан абажа, һүтэй халуухан сайгаа баряад, амтан эдеэн шэрээ зохёон хүндэлдэг эжы басагадайнгаа дүршэл шадабаритай бидэ мүнөө танилсаба гээшэбди. За, һайн даа. За, тиигээд саашадаа манай саашанхи даабаримнай «Эхэнэрэй юрын бэшэ юртэмсэ» гэжэ. Олониитын хүдэлөөн, эхэнэрэй эрхын түлөө хүдэлөөн, эхэнэрнүүдэй эблэлнүүд, сэрэгшэдэй эжынэрэй эблэл, алан гуа эблэл, эдэ ниитымхинүүдэй зорилго, эрилтэ, хара бодолнууд тухай һанамжаяа хубаалдаха болонобди. Юртэмсэ дэлхэй дээрэ хүнэй амидаралда туһа үзүүлхэ ехэ хэрэг үйлэнүүдтэ эхэнэрнүүд эдэбхитэй оролсодог гээшэ ааб даа. Хаанашье. Олоной хэрэгтэ манай буряад эхэнэрнүүд мүн лэ оролсодог. Һайн дуратанай олониитын эблэлнүүдые байгуулдаг, тэдэнээ дүүргэдэг ехэ ажал тухай 3 минутын танилсалгын хөөрөөн болохо ёһотой. Тиигээд буддын шажанда һүзэгтэй эхэнэрнүүдэй бүлгэмүүдшье бии, сэрэгшэдэй эжынэрэй эблэлшье бии. Дээдэ Баргажанда өөрынгөө хониной нооһо хаян үхэ хэрэглэжэ, тоосой дэргэдэ дулаахан гэһэн хубсаһа хунар оёдог, нэхэдэг эхэнэрнүүдэй клуб байгуулагданхай. Аха, эдэ мэтэ юумэнүүд тухай вот танай нютагта, танай нютагаархид ямар эблэлтэй гээшэб, энээн тухай хөөрөөд даа, энээн түрүүн. За, Шэнэхээн. Манай Шэнэхээнэйхид, манай Шэнэхээнэймнай, но, эхэнэрнүүд гээл даа. Олонхинь эхэнэрнүүд юм ааб даа, но тиигээшье ганса эхэнэр хүнэй хэхэ ажал бэшэ. Манай тэрэ өөһэдынгөө нооһо хайшалаад, нооһоёо хабаадаад гээд һэеы гэр бариһамди. Манай Шэнэхээнэйхид. Аха. Но, тэрээн тухайгаа хэлэжэ болохо. Болохо, болохо, хэлэгты. Аха, Шэнэхээнэй нютагай эблэл болоно даа. Тиимэ, Шэнэхээнэй нютагай эблэл. Аха, за. Энэ эблэлэймнай тэргүүлэгшэнь хэн бэ гэхэдэ, Сэнгэл. Но, залуу басаган Сэнгэл, но, Долгоржаб хоёр лэ хамагай үлүү яажал манда удаа уряалжал гээд лэ, булта иимэ хүдэлгээд лэ. Суглуулдаг. Суглуулаад лэ тэрэ һэеыгээ хэһэмди. Һэеы хэхэдээ хайшан гээд хээбибди гэжэ тэрэ ажалаа хэлэхэмнай гү? Хэлэгты, хэлэгты, а? Нооһоёо сэбэрлээд, тэрэнээ тиигээд хабаадаад, тиигээд тэрэнээ уряад, зуулаад, тиигээд тэрэнээ һэеэрүүлжэ, һэеы болгообди. За, тиигээд тэрэнээ түрүүндээ мори оршордог байгаа гээшэ ааб даа, тиигээд мандатнай мүнөө морингүй. Машинаараа шэрэжэ, тэрэнээ һэеы болгожо, һэеэрүүлээд, һэеы гэр түхеэрһэмди энэ Шэнэхээнэйхид бултаараа. Энэ хоёр басагаднай манда хүтэлжэ, энэ ажалые ябагдуулсалһан. Тиигээд мүнөө иимэ һэеы гэртэй, тиигээд һэеы гэрнай баһа тоолохо болоо һаа, олон дүрим тогтоол байха лэ даа. Тиимэ. Энээн абажа хэлэнэ гүт? За, һэеы гэр бэлдэхэдэ бэлэн бэшэ ха юм даа. Һэеыгээ хуу бэлдэбэт. Саашань ажалынь ябуулхадаа яагаад хэнэбта? За, тиигээд туурга гээд байха. Туургын забаг гээд, дээбэри гээд, үрхэ гээд, за, иигээд хаяабша. Вот, гайхуул. За, тиигээд энэ хонинойнгоо нооһые эршэлээд, зээглэхэ гэжэ хэлэдэгбди. Зээгээ томоод түрэ өөртөө. Тиигээд тойруулжа зээглэжэ, тэрэ хуу гараараа тэмээнэй нооһо эршэ оёно. За, иигээд энээнээ гэрээ барихадаа тон түрүүн ханаа дүхэриглээд, за, зосоо бүһэлүүр гэжэ байха, ханаа дүхэриглээд, зосоо бүһэлүүрээ татаад, ханынгаа эримэгээр. За, тиигээд тооноо түблэхэ гэхэ. Тэрэниие. Ханынгаа эримэгээр татадаг нь үхи гэжэ нэрэтэй юм даа. Тии, үхи гэжэ нэрэтэй. Тэрэ ханынгаа модо тэбэрюулээд баряад байха. Тии, ханамнай дүхэриглэхэдээ дүрбэн болоходоо. тархи. Дүрбэн шахантай гэр байха, табан шахантай байха, тэрээгээрээ тэрэ тархи, эдир тархитай хана гэжэ хэлэдэг. За, тиигээд ханын амлаадаһан гэжэ байха, тэрэ дүрбэн ханаяа амлажа, ханын амлаадаһанай уян тэрэмнай хуу хилгааһаар. Хуу хилгааһаар томогдохо. Тии, адууһанай үхэрэй һүүл, адууһанай эдеэлһээ һүүлһээ эхилээд. За, тиигээд ханынгаа амлаадаһан үеыжэ ханаа дүхэригдээд, үхэлүүрээрээ татаад, тооноо түблэхэ гээд хэлэдэгбди, гол дундань эрэ хүн тооноо барижа, тооноо дүрбэн зүгһөөнь түблөөд, иигээд уняалжа эхилхэбди. Уняалжа дүүрээд лэ, туургаяа тохохобди. Нара зүбтэ орюулжа. За, туургаа тохоод лэ һүүлдэнь урда дээбэреэ хаяжа, хойто дээбэреэ, урда дээбэреэрээ дарагдаад, үрхэеэ хаяад лэ. Тии. Тэрэ хуу олон ооһороо булта, энэ хуу томохон байхабди. Дээбэридэ зургаан ута ооһор байха. Гээд лэ тэрэниие гурба гурбаар хоёр хубаагаад лэ, хойто дээбэридэ хээд лэ, иигэжэ даруулха, гэрээ даруулна гээшэ ааб даа, хялтин унахын, унахагүйн. Тии, үрхэмнай баһа тэрэ хэды хушуутай гэжэ байдаг. Тии. Тэрэ үрхэмнай тэрэ хэды хушуу урагшаа хаяха тэрэ. Зургаа, найман хушуутай. Хушуутай бай. Тэрэмнай тэрэ үрхөө тэрэ хушуунһаа доошоо иигээд хуу татаһан уяа. Хуу татаһан уяа. Дээбэрээ дарана болоно гээшэ ааб даа тэрэмнай. Тии. Иигээд гэрнай ехэл номтойгоор, ехэл дүрим тогтоолтойгоор баригдажа. Тии. Урданаймнай зон лэ хуу дээдүүрнай энээн соол ажа түрэжэ, энэ болотороо ябаһан байха лэ даа. Тии, энэ хүгшэдүүднай нэгэн бидэл боложо ябаагүй зон гү, тии. Тии, хүгшэдүүднай мүнөө 80-аад наһатай зомнай бултаараа хуу оролсожо, энэ гэрээ яахада, бултын тэрэ ооһор бэшыень хүсөөхэ һаа, тэмээнэй нооһошье эрэхэ һаа гээд лэ, иимэрхүү ябадалнуудшье оройдоо хуу энэ хүгшэдүүднай хуу хэхэ. Тэрэ бүһэлүүр гээд хэлэнэбди, тэрэ бүһэлүүрнай. Бүһэлүүрнай арай. Тэрэ һалгай баруун эрэшээр хушууень тааруулжа, тэрэ гараараа тэмээн нооһоо ерээд оёно. Тиигээд тэрэ хоёр үнгөөр оёхо. Тэрэнэй хошоо бүһэлүүр гээд. Но, хоёр үнгөөр, но, гурбаншье үнгөөр оёжо. Тиижэ нэгэл үндэр наһатай хүгшэдүүднай гарайнгаа холшотор лэ оёо һэн лэ даа. Тиигээд бидэнэй шэнэхэн нийгэмнай гоё түхэреэн сагаан һэеы гэр баринхайбди. Тэрэгээрээ тэрэ шэнэхэн нийгэмнайнгаа 30 жэлэй ой тэмдэглэхэдэ урда рамсаа барижа, олондо баһа хуу харуулһан, зосоонь бүхы гэр соохи байдал байшан хуу түхеэр болонхой. Тэрэ гэртэмнай сагаалжа орооройгты. Мүнөө хаана байдаг? Хаана байдаг? Мүнөө Дасаран даргамнай тэрэнээ жэгтэйгээр харамнажа, гоёор хадагалжа байдаг. Хадагалаатай. Хадагалаатай. Сагаалган соо табигдаагүй. Сагаалган соогуур мүнөө жэл табигдаагүй бэшэ ааб даа. Үгы. Дуулдаагүй. Шэнэхэн нийгэмнайнгаа тэрэ 30 жэлэйнгээ ой тэмдэглэхэдэ баряа һэмди театр соо. Тиигээд тэрэмнай гунгурбаа, зүүн тээгээ орон, баруун тээгээ орон. Хуу бии, хуу хүсэд. Тон нэгэ амидаржа айлшан шэнжээр хуу түхеэрээр бэлдэжэл. Буряад зоной байдал хуу бии. Бии, бии, бии. За, һайн даа. За, танай эхэнэрнүүдэй эблэл, иимэ ехэ ажал хээ, шэнэхээнэй эхэнэрнүүдэй эблэл болоно. Үбэр Монголой. Ехэнхинь эхэнэрнүүд хээ юм аабди даа, тиигээд бүһэтэй хүн оронгүй яажа болохоб даа, тэрэшни сээлээ бүдүүн һэеыешни нэгэ хүн тэбэреэд, тиишэнь табиха аргагүй юм. Хуу баһа эрэ хүмнай хуу хамһалсажа. Тиимэ даа. Но, тии. За, тиигээд мүнөө Загарайн аймагай Асагад нютагай басагадта үгэ үгэе. Но, манай Асагад нютагта олониитын ажал гэхэдээ, ТОС тоонто гээд бии болонхой. 7 жэлэй туршада хүдэлжэ байна. Нэн түрүүн Агуу ехэ дайнай сэрэгшэдтэ хүшөө Асагадайнгаа дунда табинхай. Тэрэнэй һүүлдэ Тамхита баабай дээрэ угтамжын газар баряа һэн нёдондо. И вот мүнөө жэл клубэймнай газаа томо юрта баряа. Тэрэ юрта соогоо Асагадайнгаа, ну, түүхэтэ гэр болгохо һанаатай, тэрэхэн гэр баригдаа. Тиигээд үшөө гэхэдээ мүнөө 2 жэлэй туршада «Эхэ хэлэн — арадай хүсэн» гэжэ түсэл эмхидхүүлээ. Юундэб гэхэдэ, һүүлэй үедэ буряад хэлэмнай шахардуу байдалда оронхой, тэрэхэн хуу хүндэ мэдээжэ, манайшье нютагта тиигээд буряад хэлэеэ дэмжэхэ, үхибүүдтээ дамжуулха гэжэ ехэ үйлэ хэрэгүүд үнгэргэгдэдэг. Тэрэнэй тоодо «Эхэ хэлэн — арадай хүсэн» гэжэ ажал ябуулагдаа. Раднаева Жалсанова Ганжидма Цыритовна тэрэниие хэе гэжэ хэлээд лэ. Тиигээд ТОС-аймнай ноён Ранзаева Светлана Тудуповна зай гэжэ хэлээд лэ. Тиигээд лэ Илти, Үдэ, Хүрбэ голой буряадууд хуу булта нэгэдэжэ. Тиигээд тоолохо болохо дээрээ хамаг тэрэ энээхэн Үдын голоор байдаг нютагууднай манай агуу ехэ хамбануудаймнай нютагууд байжа байна даа. Эгээ түрүүн эхилхэдээ Асхадта эхилээ һэмди, Чойнзон Доржо Юрэлюевэй нютагта, саашань Хара-Шэбэртэ Агван Доржиевай нютагта ошоо һэмди, һүүлдэнь Илти ошоо һэмди, Түбдэн-Нима Чойдоновой нютагта, мүнөө жэл үбэлдөө, шэнэ жэлэй урда Дабаата, Эрхирэгтэ ошожо, Агван-Нима Цыдыпдоржиевай нютагта булта сугларжа, ехэ концерт наада юумэ табижа даа, буряад арадайнгаа наада, мүрысөөнүүдые хэжэ даа, хүнүүдые суглуулжа даа, буряад хэлэеэ аршалаял даа гэжэл хамаг Загарайн буряадууд сугларжал, 2 жэлэй туршадал ябаалди даа. Тиигээд үшөө мүнөө болохо дээрэ Загарайнгаа буряадуудай нэгэ сугтаа дууладаг дуутай болоё гээд баһа гимн бэшэгдээ. Мүнөө жэл Сагаалган боложо байна ха юм даа. Мүнөө жэлдэ манай Асхад нютагта районоймнай Сагаалган үнгэргөө, хамаг тэрэ буряадууд баһал сугларжа даа, тэрээхэн дуугаа зэдэлүүлээбди. Үгэнь Ганжидма Жалсановагай, үгэниинь Баяр Шайдаковай, түрүүшынхиеэ гүйсэдхэхэдээ Эдуард Фанзатов гэжэ хүбүүн гүйсэдхөө. Тиигээд лэ тиимэл ажал манай Асхад нютагта ябуулагдажал байна даа. Райондомнай тиимэ ажал ябуулагдажа байна. Хуу булта нэгэдэжэ, буряад хэлэеэ аршалая гэжэ. Ой, ехэл ажал ябуулжа. Ехэ ажал ябана, аха. Энэ Асхад ошожо ябахада, нютаг ошожо ябахада, угтамжын газар гэжэ баригдаатай хараа һэм бэд даа. Аха, баһа эдэнэй ажал гээшэ. Аха, тоонто гэжэ ТОС-ой баһа ажал гээшэ. Тиигээд энэ иимэ ехэ ажал ябуулхада, энэмнай олониитын эблэл болоно гээшэ ааб даа, Асхад нютагай эблэл болоно, аха. Тиигээд мүнөө энэ дуун һүлдэ буряад, Загарайн буряадуудай һүлдэ дуу бэшэгдэбэ гээшэ, бүтэбэ гээшэ. Тиимэ һүлдэ дуу гэбэ һэмди, тиигээд дуутай болобо гээшэбди. Аха, тиигээд иимэ ажал ябуулагдана гээшэ, олониитын ажал. Тиигээд энэ ажалнай зорилгониинь ехэ гээшэ ааб даа, энэ ажалай хэрэгтэй гээшэ гү мүнөө сагта, танай һанамжа юун гэжэ һананабта, баһа энээн тухай хэлыт даа. Одоо иимэ ажал ябуулжа байхада тандай сэдьхэлдэ юун байнаб? Энэ һэеы барижа таанадууд буряад зондоо өөһэдынгөө байдал харуулба гээшэбта, иигэжэ сугтаа бултадаа сугларжа, энэ гоё һэеы гэр бүтээбэ гээшэ ааб даа. Һэеы гэр хэжэ эхилһэнһээ эхилээд, нээрээ лэ ехэл ажал болоо. Но энэмнай ехэл буряад зондо хэрэгтэй лэ ажал гэжэ би һанадаг байнаб. Би, но, багша хүн лэ даа, бага һургуулиин багша, арад наһаараа хүдэлһэн. Тиигээд би энээнээ ходо энэ зондо хэлэхэб гэжэ һанадагби. Табан хушуу малаа яагаад аршалдаг бэ, хайшан гээд нэрлэдэг бэ, нэгэ, хоёрдохёор, һэеы гэрээ хайшан гээд эдлэжэ хэрэглэдэг бэ, яажа яадаг бэ, хэдэг бэ. Тэрээн тухайгаа, тэрэ һэеы гэрээ яагаад оёдог, но, дархалдаг, бүхы юумыень томодог, оёдог, шэдэдэг, хадхадаг, шэдээһэншье гэжэ байхагүй һэеыдэ. Но бултыень хуу хадхажал, бэшэ юм бэлэй, тэбэнээр лэ. Тэбэнэй нооһон хоёроор лэ оёдогбди һэеыгээ. Но тэрэшье лэ энээниие хуу буряад зондоо хуу ойлгуулаа һаа гэжэ һанадагби. Дамжуулжа, буряад зондоо ойлгуулжа, ном дээрэ бэшэжэл байгаа һаа, һайн байгаа, ном болгожо, тиигээд ном болгожо гаргаһан биб даа. Но ном болгожо хүсэд гаргаагүй, мүнөөл ном болгохо, гаргаха һанаатай энэ хүмнай, энэ залуу басаган эрдэмтэн субаднай мантай хамтаржа ажаллажа байна. Тэрэмнай хэзээ тэрэ ном боложо гараха юм ааб даа. Тэрэмнай сороогоо хэлэхээр бэшэ гү даа, хэлэхээр гү? Али мүнөө зун бүтэхэ байха. Бүтэхэ байха, тиимэ бэзэ. Но. За, хүлеэжэ байхабди. Но, но. Аха. За, һайн даа, аха. Тиигээд танай һанамжа, Загарайн аймагай басагадууд? Манай һанамжа гэхэдээ, олониитын ажал нютаг дээрэ ябуулагдахал хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, арад зоной хүсөөр хуу юумэ бүтэдэг, арад зомнай хуу урагшатай, урагшаа һанаатай. Тиигээд нэгэл хүтэлбэрилхэ хүн хэрэгтэй, хүтэлбэрилхэл хүнэй байгаа арад зомнай бодожо даа, хамаг энэ Асхадта хэгдэһэн юумэ арад зоной хүсөөр лэ хуу бүтээгдэһэн юм ааб даа. Асхадайнгаа зондоо ехэл һайниие хүргэхэ байнабди. За, һайн даа. Бидэшье баһа Шэнэхээн нютагайнгаа зондо бултандатнай мэндые хүргэжэ, Бултандатнай баяр хүргэхээр байна. Нютагаархид бултаараа л хэһэмди энэ ажалые. За, һайн даа. За, тиигээд энэ наадаяа саашань ябуулая, сагнай ошожол байна. Мүнөөдэрмнай «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай иигээд боложо байна гээшэ. Мүнөө хадаа манай энэ нааданда Загарайн аймагай эхэнэрнүүд, Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай баһа эгэшэнэр ерээд байна гээшэ, залуу халаантаяа баһа ерээд байна гээшэ. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ нааданайнгаа дүрбэдэхи шатада орохомнай. Шагайн хонин тала болоно. «Һабаа шандааһатай, ээрсэг эршэтэй» гэжэ даабари болоно. Уламжалал ажал, арһа нооһоор бүтээһэн урлалайнгаа дүршэл шадабаряар хубаалдаһан мастер-класс хэлэхэ болонот мүнөө. Гэртээ оёо засаһан бүтээлээ харуулха, өөрын онсотой оёдол, эсхэбэри тухайгаа тодолон хөөрэхэ асуудалда харюусаха болонот. Оёдолшо уран басагад бэреэдэйнгээ урлалай дүршэлтэй танилсая. Томожо хэһэн торгон залаатай малгайень, торгон гадартай тэрлигынь, таатай зохид гуталынь дээрэ хүнжэл олбогынь хаража баясая. Эдэ бүгэдөө та бидэнэй үндэһэн соёл болодог эдлэлнүүд гэжэ омогорхоё. Шадабари дүршэлынь халаан абахаяа оролдоё. За, тиигээд хадаа бидэ буряад хубсаһанай магтаал, Бурхан багшын заяаһан, бүтээлшэ оюунаар урлаһан бүхы угсаатанаймнай соёл, буряад хубсаһанаймнай магтаалтай. Вот мүнөө магтаал мүнөө хэхэмнай гээшэл даа. Тиигээд хадаа Шэнэхээн, Үбэр Монголойнгоо Шэнэхээн эгэшэнэртээ үгэ үгэел даа. За. Битнай юугээ марташаад ерээб, оёһон энгэр атарха гэжэ һанаа. За. Нүхэрнай энэ. Хөөрэгты. Аха, байһан юумэеэ хөөрэгты. Аха. Энэ байна гутал. Аха. За, гутал. Ямар гоё гутал гээшэб. Энэ. Өөһэдөө бүтээгээбта. Манай Шэнэхээнэйхэд иигэжэ хүүгэдтэ гутал оёод. Хүүгэдтэ, хүүгэд бүдүүнгүй хуу гутал оёдог гээбди. Үлээ улаһаа тархиин орой хүрэтэр иигээд лэ. Өөһэдөө лэ оёдог байгаа юм. Сагһаа иигээд лэ ото хубсалдаг байгаа. Тии, мүнөөмнай хуу бэлэн хубсаһан бии болоод, ушаргүй иигэжэ оёхонь нүгөө татагшаг болоо юм даа, тиигээшье бидэ оёжол үмдэжэ байдаг. Энэмнай эримэг, нээхэн эримэгэнгээ һэеыень шангалаад, иигэжэ энэ хуу гараараа шэрнэ гээшэ эримэг. Тиигээд энээхэн хабшаха, тиигээд энэ хабшааһан, энэ сараг, түрии, тиигээд хабшажа дүүрэһэн хойноо зуузайгаа шэдээд, энэ зуузайгаа логшохо, энэниие логшохо гэжэ хэлэнэбди. Логшохо. Энэниие хабшааһан гэжэ хэлэнэбди. Аха. Зэ, тиигээд энэ. Иигээд һүүлдэнь дүүрэһэн хойноо энээхэн улаан утаанай доогуур энэ зулаг. Зулаг хоёрой хоорондуур энэ эндэһээнь иигэжэ хадхажа, энэ уллана. Уллаха. Уллажа байна. Иимэл даа, буряад гуталнай иимэл ехэ ажалтай хубсаһан тиигээд. Энэ зосоогоо оймһон, энэ иимэ арһан оймһон, оймһохон оёод үмдэхэ болохо иигээд. Иигэжэ. Хурьган, хурьган. Хурьган арһан. За, иимэ гутал бүтээгээд ерэбэт. Энэ гоё, гоё угалзанууд байна гээшэ ааб даа, ха? Иигээд лэ. За, саашань үшөө юу асараабта, тэрэнээ хэлыт даа. Зэ, тиигээд энээхэмнай хүбүүн хүнэй дэгэл. Би энэ хониной нооһые һэерүүлжэ хэһэн иимэ юундэ тэрэ хэн гээд, Базар Ваня гээд, Долгорма гэжэ Монголой буряадууд эндэ ерэжэ анха түрүүн заахадань, би тэндэ орожо һуража, энэ дэгэлые анха түрүүн бүтээһэн хүн байна. Тиигээд энэмнай зүүгээр оёһон юумэн нэгэшье байхагүй. Хуу энэ һэерүүлээд, тэрэ тобшын хүрэтэр тэрэ шэбэхэ иигээд хуу иигэжэ хадхажа энэ хэһэн. Тиигээд энэмнай энгэрээ тэрэ энэ хара, энэ хүшэлтэ, энэ сагаалса гээд хэлэхэбди. Хилэн. Ямар гоё һэеыгээр оёһон дэгэл гээшэб хүбүүнэй. Аха, гоё гутал байна. Энэниие хуу яагаад буулгаад, юундэ гаргахабта? Тиигээд энээхэн. Энээхэн малгай. Хүүгэдэй малгай болоно. Энэ юудэн. Тиигээд энэ баһа иигэжэ һэерүүлжэ энээхэн хэһэн. Энэ юудэн. Энэ иигээд баһа юугээр, оёнгүйгөөр иигээд юудэн малгай хэшэхэдэ баһа болохо байна. Тиимэ даа. Оёгдоогүй байна. Тии, оёгдоогүй тиигээд. Һураад байхада барагдахагүй юумэн дүүрэн байдаг байна лэ даа. Юугээ бэдэрнэш. За, тиигээд энэ хадаа гоё хүүгэдэй хубсаһа хоюунхай манай Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагай эгэшэнэр харуулжа байна гээшэ. Аха, тиигээд дүүрэбэ, аха? Танай юунтнай дүүрэбэ? Баһа нэгэ юудэн. А, үшөө нэгэ малгай юудэн. Тии. За, тиигээд энэ юудэнээ иигэжэ хүбөөлэгшэбди энэ. Энэ малгай гээшые хүбөөлхэдөө иимэ нарин сэбэрээр хүбөөлдэг лэ даа. Буряад малгай, шэбэгшэтэй малгай ехэ үргэнөөр хүбөөлнэ, тиихэдэ ехэ юугээр харагдана. Простой, муухайгаар харагдадаг. Таанадууд нэгээд малгайгаа яагаад иимэ нарийханаар сэбэрээр хүбөөлөөрэгты гэжэ таанадтаа баһа шадаһанаа хубаалдана гээшэбди. За, энэ баһа нэгээд хониной нооһоор хэһэн. Баһа һэеы ирүүлээд хэһэн. Нэгээд. Һэеы, аха, тиимэ даа. Аха. За, иимэ. За, һайн даа, гоё, гоё. Гоё даа, буряад хубсаһанай магтаал боложол байна гээшэ. Тиигээд саашадаа хадаа бидэ Загарайн аймагай басагадта, хори буряад басагадта үгэ үгэе даа. Юу асараад, юун тухай хөөрэхөө байна гээшэб? Аха. Бидэ энэ өөрын минии оёһон иимэ бэлэй. Энэ басагандаа оёһон би. Хурьганай арһаар басагандаа оёһон би, энэ 5-тай байхадань мүнөөшье үмдэдэнэ, мүнөө багадаба гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ минии, энэ баһа арһаар энэ эжыдээ оёһон би. Эжымни үмдэдэг, яадаг, баридаг. Тиигээд энэ өөртөө энэ Сагаалганай, энэ нааданда гү даа, нэгэ буряад өөрынгөө юугээ, үбэлэй дэгэлээ үмдэхэдөө энэ үмдэдэг би. Но. Тиигээд хэлэхэ байнаб, урда сагһаа хойшо хониной нооһоор, хониной арһаар лэ хубсаһа хунар, хүнжэл гэхэ мэтэ юумэ оёжо, үбэлэй хүйтэн сагаан үргэдэг лэ байгаа ха юм даа. Тиигээд жаа багаһаа хойшо хүгшэн эжыгээ дахажа би ехэ болоо һэм би. Тиигээд эжыдээ ехэ дуратай байгаа һэм би. Тиигээд хүгшэн эжымни олон хүүгэдээ үндылгэһэн ха юм даа. Тиигээд юумэ оёходоо бэрхэ байгаа. Оёхыень хараад лэ ехэ һонирходог, омогорходог байгаа юм би. Тиигээд хайшан гэжэ арһан байтараа иимэ бээлэй болоноб гэжэ ехэ һонирхожо харагша һэм би. Тиигээд нэгэ жаа томошог болоходоо эжытэеэ сугтаа оёжо ороо һэм би. Эжымни, хүгшэн эжымни олон арһа элдэжэ, бэлэдхэл хэдэг байгаа. Зунай сагта гү даа. Ехэнхидээ зунай сагтал, минии энэ һанаһан юумэ би хөөрэнэб танда. Мүнөөл бидэл элдэжэ, иигэжэ элдэжэ байдаггүйбди, мүнөөшни иимэ арһан худалдажа абахада болохо юм ааб даа. Тиигээд лэ, тиигээд энэ арһаар лэ дэгэлшье оёдог байгаа. Хантаазашье оёхо, юун, малгайшье оёдог байгаа. Түүхэй хониной арһа дабһалаад хатаагша һэн. Тиигээд элдэхэ тээшээ гашалһан һү тоһотой холёод, яагшан түрхигшэ һэн. Тиигээд нэгэ хэды болоһонойнь һүүлдэ тиигээд лэ элдэжэ эхилэгшэ һэн лэ даа. Тиигээд лэ энэ арһаяа юун соогоо, газетэ гү, соогоо оройгоод лэ иигээд хадагалагша һэн саашаа. Тиигээд хэды болоод лэ гаргаад лэ иигээд аман соогоо һү хээд, һү уугаад, хээд лэ һү адхаад, иигээд элдэдэг байгаа. Аха, тиигээд бүхы энэ минии бага минии наһамни гансал энэ эжытэел урда хойнонь хажуудань лэ ябажа би бүхы юумыень харагша һэм би. Тиигээд энэ бэлэн арһа болоходонь даа тиигээд лэ, юун, арһаяа табяад лэ, юун, энэ хэб байха. Хэб, би, эжымни хэб хэжэ һургаһан байгаа. Нэгэ томохон хэб хэхэдэнь бишни багахан өөрынгөө альгаа табяад лэ иигээд лэ хэб хэдэг бай. Аха. Хургыень баһа һажаагаад лэ, нэгэ жааханаар хэб болоо гү даа гээд, жаахан хэбүүдые хээд хурганайнь тэрэ эрхын. Тиигээд лэ юугээр, хэбээ табяад лэ, зураад лэ, юугээр, хайшалхагүй, харин нэгэ лезвие гү, юун гэдэг юм даа, ондоогоор, хэдэргээр гү даа гээд лэ гаргаад лэ, юун, эрхые оёод даа, юун гэдэг юм даа, Үбэрдихэ. Ну, юугээр, зүгээр оёод даа, эндэ юугээ, хургаяа табинабди. Аха. Энэ архиин нүхэ гаргаха. Аха, нүхэ гарганабди. Тиигээд лэ, иигээд лэ бологшо һэн даа. Тиигээд дээрэхи юумэнэй бүд, ехэ зохид өөрөө бүдөө тааруулаад лэ, иигээд лэ оёгшо һэм би даа. Но би энэ минии лэ оёһон юумэн лэ даа, тиигээд хаяа хайшан гээд лэ оёдог би гэжэ. Тиигээд мүнөөшье энэ хүн иимэ бээлэй үмдэхөө болёо гээшэ ааб даа, ха? Но мүнөөшье энэ хүдөө, би өөрөө хүдөөгэй хүн гээшэб. Тиигээд лэ үхэр малаа харадагбди. Тиигээд лэ үхэр малаа харахадаа, юун, шабаа һандаажа гарахадаа, юун, үбһөөшье үхэдөө лэ иимэл бээлэй лэ ехэл дулаан һайн, һайхан байдаг юм ааб даа. Тиигээд лэ, но, За. Аха. За, һайн даа, мүнөө залуу басаган өөрынгөө дүй дүршэлтэй хубаалдаба гээшэ ааб даа. Энэ гурбан янзын, гурбан ондоо, томо, бага, жэжэ гэжэ байлынь оёод байна гээшэ. За, танай сэгнэлтэ. Бэрхэ гү, манай басагад? За, бэрхэ даа. Но манай зон оройдоо бүхы һамгадууд иигээд оёдог. Оёдог. Манай Шэнэхээнэй һамгадууд бөөлөө оёжо шадахагүй эхэнэр гэжэ байхагүй. Тээ, манай Шэнэхээндэшни шүнэ бэриин буухада бэриеэ шалгадаг байгаа юм бэ. Оёжо шадаха гү, үгы гү гэжэ. Тэрэнэй тулада наһаа хүсэжэ эхилһэнһээшье хойшол хадамдаа гологдожо ябахаш, һайнаар юумэ оёжо һурагша. Тиихэдэ шахадаг байгаа. Басаган хүндэ зорюутал тиимэ ажалхуу даалгадаг энэ. Оёдог, шэдэдэг ажалые бултыень оёулха гэжэ оролдодог байгаабди. Мүнөөшье басаган хүнэй юһэн эрдэни болоно гээшэ ааб даа. Бүхы юумэ шадаха, оёжо шадаха, эдеэ шанажа шадаха. Бүхы юумэ шадаха, басагаяа бага наһанһаань һургадаг байгаа гээшэ ааб даа. Буряад арадаймнай ёһо заншал байгаа. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ энэ даабарияа дүүргэбэ гээшэбди. За, мүнөө бидэ бүхы танай гарай урлалтай, гоё бээлэйтэй, гоё малгай, юудэн малгай юуэнтэй танилсабабди, яагаад бүтээгээб гэжэ хөөрөөбэт. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ энэ даабаримнай дүүрэбэ. Тиигээд мүнөө һүүлшын шатадаа ороё даа, сагнай дүүрэхэ тээшээ боложо байна. «Найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа» гэжэ танилсан харилсаһанай ушараар бэе бэеэ амаршалан, өөрын бэе бэедээ бэлэг барижа, үреэлээ хэлсэел даа, наадаяа гээд дүүргэхэ тээшээ болохомнай. За, Шэнэхээн, таанадта, айлшадта үгэ үгэе. За, тиигээ. Бидэнэй бэлэгээ барихам гү, тиигээ? Аха, үреэлээ хэлээд, бэлэгээ баригты. Үреэл. Аха. Таамнай бидэ, аха. Бууралһаа үгэ дуулаа, бусалһанһаа ама хүргэдэг гээшэ ааб даа. Танайнгаа бидэ үреэл шангагша хүлеэжэ байнабди. Сагаан һарын үреэл, арад зоноош яагаад амаршалаад. Аха, за, энэ басагадые баһа, басагадта үгэ хэлыт даа. За, тиигээд мүнөө нээрээ Сагаан һара боложо байһан гоё сагта бүхы арад зондоо, өөрынгөөшье нютагай ганса бэшэ, бүхы буряад арад зондоо үреэл хэлэхэ ёһотой байгаа гээшэ аабзабди даа. Но, тиигээд энэ Сагаан һарада гээл даа, энэ жэлдээ, но, эльгэ бүтэн жаргалай түлөө, этигэл дааха хайрын түлөө намайе үргэлжэ дэмжэжэ туһалдаг анда найза, түрэл садан та бүхэндөө энэ хүхэ залуу жэлэй шэнын долооной үдэрөөр бэлэгшээжэ, хэшэг буян дэлгэрһэн үлзытэй һайхан үдэртэ хии мори һүүлдэтнай бадаран, элүүр энхэ, баяр баясхалантайгаар һайн һайхан байхатнай болтогой гэжэ зүүнэл үреэлөө үргэн дэбшүүлжэ байна. Тариһан таряантнай ургасатай байг, тэжээһэн малтнай үдэсэтэй байг, үргэһэн үрибэетнай ута наһа, удаан жаргал эдлэжэ, элүүр энхэ болтоороо ябаял даа. Амар мэндэ, амгалан тайбан ябагты, бүхы зомнай. За, аха, һайн даа. За, саашань, аха. За, мүнөөдэр иигээд. Аха, мүнөө хадаа, мүнөө Эрдэниин Намсалма, аха, хэлэжэ байна гээшэ. За, бидэ энэ радио дамжуулгада булта ерээд байхадамнай, энэ хаража байһан, шагнажа байһан бүхы зондоо, энэ сугтаа иигээд баһа урда урдаһаа хараад, баһа бүхы урданайнгаа ёһо заншалаа бэе бэедээ хубаалсажа байһан та бүхэндэ модон хүхэлөө жэлдээ алтан дэлхэйн амгалан байг, амгалан тайбан байг, арад зомнай аза талаантай байг, табан хушуу малнай табатай тарган байг, таряа талхамнай ургасатай, унасатай байхань болтогой. Болтогой, болтогой. За, саашань хадаа, аха, Субад. За, мүнөө үдэрэй «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ дамжуулгада ерээд байхадаа, бүхы энэ шагнагшадта Сагаалганай мэндые хүргөөд, эльгээрээ энхэ амгалан, түмэнөөрөө түбшэн жаргалантай байха болтогой. Тиигээд юу һанаһан юһэн сагаан хүсэлтэнэй бэелэгдэхэ болтогой гэжэ хүсэхэмни. Болтогой. Болтогой. Болтогой, за, аха. Загарайн 20 буряад басагадта үгэ үгэе. Алтан торгон хадагаараа ахамадхан наһатанаа золгоё, арюухан сэдьхэлэйн үреэлые алдахан бэедээ тогтооё. Найман тахилтай хадагаараа наһатан бууралаа золгоё, найдамтай сэдьхэлэй үреэлые нангинаар абажа шэнгээе. За, эндэ. Болтогой. Гаража ерэһэн шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг. Хото город, хүдөө нютаг бүхэндэ хонин төөлэй, сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Хүн бүхэн, хүгшэн залуу илгаагүй, хүнгэн солбон, энхэ элүүр ябая. Хүүгэд үбгэд хуби заяандаа гомдонгүй, хүхюун, дорюун лэ зон жаргалаа эдлэг лэ даа. За, һайн даа, болтогой. Саашань хадаа Баяжат. Аяга сай эдеэнэй дээжэ буряад зоной ёһо заншалаар бэе бэедээ һайниие хүсэе. Байгал далай нангин шэнги арюун тунгалаг, Саяан нангин ууладал сарюун энхэлиг, буянтай, хэшэгтэй ябахамнай болтогой. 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 За, тиигээд саашань хадаа, хүндэтэ радио шагнагшад, Сагаалганай ехэ баярта зорюулһан «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ гээшэ. FM радиогоор ябажа байдаг наадамда бүхы Буряадаймнай нютаг һууринуудай ажалша, малша, соёлшо, оёдолшо зон, нүхэд оролсожо, суг хамтаа найрлан, зугаалан, ажабайдалдамнай гаража байдаг асуудалнуудаар зүбшөөн хөөрэлдэнэ. Арадайнгаа уламжалалта ажалаар һонирхоно, соёл урлалаар бэеэ туршана, нютаг хэлэнэйнгээ, түрэл дайдынгаа баялигтай танилсуулна. Түрэл буряад хэлэнэйнгээ, хизаар оронойнгоо хүгжөөлтэдэ асари ехэ нэмэри оруулжа байһан таанадта баярые хүргэнэбди. За, үшөө дахин радио шагнагшадта, ерэһэн айлшадаа Сагаан һараар амаршалаад лэ, иигэжэ үреэхэ байнабди. Хайра буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, һүн сагаан эдеэнтнай хүнэг һабаартнай дүүрэжэ, тоһон сагаан эдеэнтнай торхо абдараартнай дүүрэжэ, табан хушуу малтнай тала гүбээетнай бүрхөөжэ, хотоноороо дүүрэн малтай боложо, хоймороороо дүүрэн үхибүүдтэй боложо, хойгуураа гараһан хүниие хонуулжа, урдуураа гараһан хүниие ундалуулжа, бии бэлигтэй, дүүрэн хэшэгтэй, үндэр наһа наһалжа, удаан жаргал эдлэжэ, үнэр баян һуухатнай болтогой. Болтогой! За, тиигээд энэ нааданайнгаа дүүрэхэ тээшэ бидэ мүнөө хадаа манай абяа найруулагша Пүрбэ Шажоевто баярые хүргэнэбди. Аха, за, тиигээд и мүнөө хадаа бидэ түгэсхэлэй дуу табихамнай. Лосолма Протасова гэнэ дуулахань, «Хадаһаа жабартай» гэжэ арадай дуу, Шэнэхээн басаган дуулаха, эжынь, Эрдэниин Намсалма эжынь эндэ ерээд байна гээшэ. За, дуу табигты даа. Радио шагнагшад, баяртай, һайн даа. Баяртай. Баяртай.